Good luck. Merhaba arkadaşlar, hepiniz IEFT Talks webinarlarına hoş geldiniz. Bugün Kanada'nın en kaliteli dil okullarından ECLC ve ACLA'de İngilizce eğitimini Michelle, Yuharu ve Burcu Hanım'dan dinliyor olacağız. Lütfen sorularınızı questions kısmından sormayı unutmayın. Buyurun Burcu Hanım, sahne sizin. Çok teşekkürler Zeynep. Herkese merhabalar. Güzel bir sayımız var. Hepinize bize katıldığınız için çok teşekkürler. İsmim Burcu Kaptan. Sizi Halifax, Kanada'dan bağlanıyoruz. Michelle ve Yuharu ile birlikte. Onların ACLA ve ECLC iki dil okulu Atlantik'in çeşitli yerlerinde ben de Halifax merkezliyim. 19 yıldır Kanada'da yaşıyorum. Aslında mesleğim yetenek yönetimi, insan kaynakçıyım ve 19 yıldır da buradayım. Kanada'nın en büyük telekomünikasyon şirketlerinden birinde insan kaynakları yöneticisi olarak çalışıyorum hali hazırda. Fakat son yıllarda buraya gelme isteğinin çok artmasıyla birlikte hem işimden dolayı tanıştığım, hem buraya gelişleriyle tanıştığım pek çok öğrenciyi doğru şekilde yönlendirebilmek adına ben de Okul Kanada diye bir şirket kurdum. Öğretmen bir ortağımla, Nagihan Hanım'la. Buraya gelişinizi en iyi şekilde yönetmek konusunda sizi yönlendirmeyi hedefliyoruz. Bu bağlamda ECLC ve ACLA'nın programlarını da bizim Türk öğrencilerimiz için çok uygun buluyorum. Çünkü Toronto, Montreal ve Vancouver'dan farklı olarak Halifax'ın ve Nova Scotia'nın birazcık daha küçük olmasından kaynaklanan daha butik eğitim verebilme imkanımız var. Aynı şekilde bu butik eğitimin üzerine de çok güzel bir üniversite ya da yüksekokul, kolej eğitimi alabilme opsiyonları sağlıyor Nova Scotia. Ve yine diğer eyaletlerden farklı olarak da çok güzel bir köprü programı oluşturulmuş durumda burada. Çünkü popülasyonumuz daha az olduğu için, daha fazla göçmeni burada tutmaya çalıştığı için eyalet son birkaç yıl içerisinde işte Ontario'nun, Quebec'in ve Vancouver'ın yeni gelen başarılarını görerek buraya öğrenci olarak gelen kişilerin burada uzun sürede kalıp başarılı olmasını ve landed immigration yoluna da ilerlemesine yardımcı olan bir köprü programı oluşturmuş durumdalar. Özellikle gençlerimizin lise, üniversiteye gelişlerine komplime eden diyeceğim. Şimdi Türkçe, İngilizce oldu birazcık. Onunla birlikte çok güzel bir şekilde paketledikleri bir programdan bahsedeceğiz size bugün. I will just first introduce Michelle and Yuharu. They will be speaking English and I will follow in Turkish, and hopefully we will be able to answer all your questions following. So take it on, ladies. All right, let me share a video first. Thank you for that great introduction, Burcu. We're really looking forward to getting to know everybody and letting you know about Olarak Canada. Let's hope our video works.
Oops. Can Welcome, everyone everybody. I'm Michelle Alcorn, the CEO and President of Atlantic Canada Language Academy, with my colleague and great friend, Yaharo. Here from East Coast Language College in Halifax, Nova Scotia. And we're looking forward to telling you a lot about here in Nova Scotia. So Yaharo, take it off. Yeah. Hi, everyone. Thank you for joining us tonight. My name is Yoharu, and I'm the manager of recruitment and admissions at East Coast Language College. Together are my partners, Sri. Okay, so here you can see 3 weeks ago, we talked about English for parents and how you can come to study in Nova Scotia with your children. The video is available on our websites if you missed it. Today, we're going to talk about how our pathway program can help you to start your journey in Canada, our partner universities and colleges, and where to start. And for the next one, if you want something different, feel free to leave a message in the chat box and we can make that happen. Okay. There. I'm sure everyone has enjoyed the video because we smile every time we watch it. And we can't wait to welcome you to our beautiful province of Nova Scotia. When we talk to students who want to go to universities and colleges in Canada, most of them tell them that they want to work in Canada, move to Canada, or graduate from an overseas university or college for a career change. And many of them, after graduating from high school in their home country, they want to learn English and get a degree at the same time at a college or university in Canada. The Pathway program is a solution for those who want to go to university or college in Canada but lack English proficiency. If you are in this situation, this presentation is for you. Next, we would like to talk about our cities. Yoharu, yeah. I'm back and I'm so sorry. Merhaba arkadaşlar. Teknoloji çalıştığı zaman çok güzel ama çalışmadığı zaman da hepimiz için gerçekten büyük bir zorluk haline geldi. Çok özür diliyorum az önceki kopukluk için. Ama Yoharu'nun söylediklerine ben de eklemede bulunayım. Az önce ilk başta introduction'da bahsettiğim gibi bugün İngilizce'de pathway denen ama benim Türkçe'ye köprü programı olarak çevirdiğim ve gerçekten bir köprü görevi üstlenen bu öğrenciler için özel programdan bahsetmek istiyoruz. Kanada'nın pek çok yerinde bu program sunuluyor. Ama Atlantik Kanada'nın özelliği ise burada gerçekten hükümetin, yani eyalet hükümetinin çok büyük desteğini alması ve bütün uluslararası öğrencilerin uzun vadede buraya göçmen olarak yerleşmesini sağlayabilmeleri için bu programı özel olarak desteklemesi. Yani baktığınızda Kanada'ya geliş yollarına baktığınızda bir sonraki aşamalarda göreceksiniz ki Atlantik'in kendine özgü bir pathway var, bir yolculuğu var. Kanada'nın diğer yerlerinden farklı olarak ve öğrencilerin buraya gelişi çok büyük destek alıyor. Burada kalışları çok büyük destek alıyorlar ve hayatımızı burada kurduk, burada ilerlettik. Az önce de gördüğünüz videodaki gibi aslında Atlantik Kanada yaşam kalitesi açısından
Kanada'nın diğer yerlerine göre çok daha farklı. Bir kere okyanus kenarında oluşu, Türkiye'ye yakınlığı ve bu eyaletten almış olduğu destekle oluşturulan köprü programıyla özel bir yeri var. Ben de bunları bu noktada belirtmek istiyorum. Off to you back, Yoharu. All right. Next is Michelle to talk about our cities. Well, that is a great pleasure. So one of the things, there's many things that we're famous for, and I think one of the things is we have 4 seasons. You will experience 4 full seasons when you come here. And of those seasons, we do have the mildest winter. So many people are thinking about a winter. Access to the ocean, we really are surrounded by the ocean. And you're going to see in a few minutes, both of our schools are uniquely positioned right on the waterfront in 2 of the most beautiful places in our place in Canada. Friendly people, I think, as you see with us, and as Bert too, as I'm sure has expressed, this is one of the most friendly and welcoming places that you're going to come to. 97% of the population is speaking. And what we love about that is we know when you're not in school learning English with us, then you go out onto the street, or you go to the cafe, or you go kayaking, or you go out with friends, you're going to be surrounded in an immersive learning environment. And right now, you'll see across Canada, we're inviting people because of the beautiful virtual land to work in Atlantic Canada or live in Atlantic Canada and be able to study in different places and work around the world. We've got some of the top locations there are to study, work, and play. So, Bert, maybe I'll let you catch up a bit on that, which I'm sure you tell that story well, because you play in that ocean. Absolutely, Michelle. So, şimdi az önce söylediklerime ek olarak Michelle'in de bahsetmiş olduğu bazı şeyleri belirtmek istiyorum. Folks, is it possible if you can mute yourself? There's a background noise that I'm catching. It's just making sure everybody's hearing us out. Çok daha iyi oldu şimdi. Şöyle söyleyeyim, şimdi Nova Scotia'nın ve Halifax'ın son yıllarda özellikle de favori bir şehir olma durumu neredeyse %200 arttı. Şöyle ki daha önce Halifax birazcık daha büyük eyaletlerden kopuk olarak görülüyordu bir 5 yıl öncesine kadar. Fakat son dönemde bu online ve evden çalışmanın artmasıyla özellikle Covid'den sonra herkesin ülkenin herhangi bir yerinden çalışabilme olasılığının realize olmasıyla Nova Scotia'ya hem iş anlamında hem iş bağlamında hem de insanların gelişi açısından çok büyük sayılar arttı. Ben birazcık aslında Türkiye'de Bodrum'a benzetiyorum Nova Scotia'nın konuşlanmasını ve Halifax'ı. Eskiden işte büyük şehirlerde yaşayan herkes şimdi evlerini paketleyip Nova Scotia'ya, Halifax'a yerleşiyorlar. Pek çoğunuz biliyorsunuzdur, Kanada dünyanın yaşanılacak en iyi ülkelerinden ilk 3 içerisinde de Nova Scotia ve Halifax Kanada'nın en güzel yaşanılacak yeri olarak seçildi. Birkaç dergi takip ediyorsanız zaten aslında ne kadar eğitim, üniversite ve genç yaşam odaklı olduğunu biliyorsunuz. Bunun nedeni de aynı Kanada'nın okyanus parkı. Gerçekten de öyle. Her anlamda okyanusa bir bağlantınız var. Özellikle deniz sevenleri Kanada'nın ve artık online olarak çalışabilen pek çok genç insan Nova Scotia'ya yerleşmeye başladı. Biraz hipster bir kültürümüz oluşmaya başladı. Bunun dışında da Nova Scotia'da yaşayanların birinci dili, yani yaşayanların %97'sinin ilk dili İngilizce. Mesela baktığınızda Vancouver'a,
Toronto'ya vesaire pek çok insan ve pek çok göçmen olduğu için İngilizcenin bu kadar çok konuşulurluğu ya da birinci dil sahipleri tarafından konuşulurluğunun olmadığını görüyorsunuz. Özellikle buraya dil ve eğitim için geliyorsanız da bu size çok büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Çünkü hani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de Türk dilinin İngilizce öğrenmekle, öyle bir ortamda olmakla, Kanada'da olup bunu bir Kanadalı'dan öğrenip Kanadalı ortamlarda bulunmak sizin dilinizin kısa dönemde daha çabuk gelişmesine yardımcı oluyor ve ben hep diyorum diller meselesi, yani hepimiz buraya İngilizce bildiğimizi düşünerek geldik. Ben 6 yaşından itibaren TED Ankara Koleji mezunuyum. Sonra Hacettepe, sonra uluslararası şirketlerde çalıştım. Buraya geldim, İngilizceyi çok iyi bildiğimi düşünüyordum. Bu eğri şöyle gidiyor. İlk başta çok güvenli oluyorsunuz. Sonra o böyle bir anda yere düşüyor. Bunu da vurgulamak istiyorum. Bu anlamda burada alacağınız İngilizce eğitimi sizi üniversiteye hazırlayan gerçekten geleceğe yatırım olarak görüyorum. Nova Scotia gerçekten bir üniversite eyaleti. Şimdi birkaç slide sonra da göreceksiniz. Bu iki dil okulumuzun da pek çok buradaki üniversiteyle de bu köprü programı bağlamında anlaşmaları var. Eminim ki sizin ilginize, gelecek seçimlerinize uygun bir şey de bulmak konusunda ve bu iki okula çalışmak konusunda hiçbir sorun olmayacak. I think I talked too much, guys, so we can move to the... Oh, okay. So Virtue, that I'm really not sure because the length of time you spoke and I spoke was a little bit different. So I'm probably going to reinforce some things. That's our school on top. So welcome to Atlantic Canada Language Academy. And one of the things, and that is our beautiful school. It looks like you're studying at Hogwarts, we like to say. And it is on the south shore of Nova Scotia, which is the warmest, most southern climate there is in all of Canada, and has more sunny and warm days than there is in any other climate in the country. And we're very proud to say that, you know, on the pack of our 10-cent piece is the Blue Nose ship, and it is turning 100 years this year. And it is an incredible gift of a place where there's a lot of history and culture. And we are just an hour's drive from the beautiful Halifax, Nova Scotia, which you see where our partner ECLC is located. And you can see when you go from either one of us campuses, it's a short walk down to an incredible ocean view and experience. And it's safe, it's full of nature. And each one of our schools is uniquely positioned for whatever experience that you're looking for. So I think we can move on to the next slide. And we'll go in and chit chat, as I think we probably reinforced Virtue, if you'd like to add. I will just add just one more thing, Michelle. Burada iki okulu temsil ettiğimiz için yukarıda gördüğünüz resim ACLA'ya ait. ACLA, Halifax'ın biraz dışında Lüneburg olarak bilinen ve UNESCO tarafından hani dünyanın kültürel anlamda en güzel yerlerinden biri seçilen bir şehirde. Yani daha gerçekten unik bir Kanada deneyimi için çok uygun bir yer. Az önce Michelle de söyledi. Okulları biraz Hogwarts'a benziyor ve hani hemen denizin kenarında. Oranın öyle bir özelliği var. Versus öte yandan ECLC Halifax downtown'da yer alıyor. Hani daha şehrin içerisinde olmak istiyorsanız Halifax'ta gerçekten çok optimum bir büyük şehirde aradığınız her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Ama saatlerce yollarda vakit geçirmeden bir şeyi belirtmek istiyorum. Burası gerçekten çok güvenli. Yani Kanada'nın diğer bölgeleriyle karşılaştırdığınızda hem Covid'i çok iyi manage ettik. Hani bizim hala bütün başladığından beri 2500'ün altında case'imiz var Nova Scotia'da.
hem de genel olarak özellikle genç 18 yaşında çocuğunuzu gönderiyorsanız ya da bir genç olarak geliyorsanız kapınızı kilitlemeden yatabileceğiniz, yaşayabileceğiniz yerleri var Halifax'ın. Bir şehir olmasına rağmen bunu da belirtmek istiyorsanız bunlar önemli şeyler. Thank you, Michelle. Sorry about that. There's a question that's come up about the amount of Turkish students in the population in Nova Scotia. Virtue, do you really want to just speak to that for a second from your experience? My overall answer is it is a low percentage. Absolutely. Because all areas are low, but maybe just briefly be able to answer that question that came up in the global question box. Absolutely. Absolutely. So, şöyle söyleyeyim. Nova Scotia'da tabii ki Toronto gibi on binlerce öğrenci yok. Bizim sayılarımız yüzlerle ölçülüyor. Ama ben bunun aslında çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki birincisi burada olan Türklerle gerçekten bond edebilme imkanınız oluyor. Çok yakın arkadaşlıklar kurabiliyorsunuz. Ve gerçekten de dilinizi kullanmak için bir alan oluyor. Yani siz buraya gelirken bir yurt dışı eğitimi yaşamaya geliyorsunuz. O yüzden de hani tam optimum diyebilirim. Burada yine çok sayıda Türk ailemiz yok, yine on binlerle. Biz yine yüzlerle ölçülen rakamlardayız. Ama şöyle söyleyeyim, son 3-4 yıldır iki sayıda da artış var. İşte dediğim gibi Atlantik Kanada eyaletinin getirmiş olduğu ve de burada Kanada elçiliğimiz olmasa bile bir manevi elçimiz var ve bir derneğimiz de var. Yani burada zor durumda hiçbir öğrencimizi, hiçbir Türk'ümüzü bırakmayız diyeceğimiz bir network'ümüz var. O anlamda da güzel Nova Scotia. Birbirimize hani çok değiliz ama birbirimize daha kenetliyiz, daha connected'ız, daha bağlıyız diyebilirim. Thank you, Michelle. Great. Yeah, so back to pathway program. Some people might be new to this, but what is a pathway program? In order for international students to enter a Canadian college or university, the following conditions are generally required. As you can see, there's language skill, educational background, high school grades. Of these, number 2, the educational background is automatically cleared if you have graduated from high school. You will be assessed by number 3, high school grades, as long as they're high enough for the school you are hoping to get in, so you have a good chance. And in other words, the biggest barrier for international students to enter higher education is number 1, language ability. English proficiency is usually evaluated by a test score, which is usually TOEFL or IELTS score. But we are offering a solution to lower the barrier, and it is called the Pathway Program. So the Pathway Program is offered by language schools, is a preparational program that promises your fulfillment of the language requirement in order to enter universities and colleges at the time of graduation. So the best feature is that you are exempt from presenting English scores such as TOEFL and at universities and colleges. Does that sound great? Virtue? Yes, so it is perfect. Thank you very much, Yoharu. Size bahsettiğim bu köprü programının detaylarından bahsetti Yoharu ve gerçekten işte IELTS sınavına girmenize gerek kalmadan burada üniversitelerle ve kolejlerle kurulan partnership'ler, ortaklıklar vesilesiyle direkt kendi yani
buradaki dil kursuna katıldıktan sonra direkt üniversiteye geçiş konusunda 2 dil okulu da yardımcı oluyor. Hem dediğim gibi üniversitelerle, yüksek okullarla, kolejlerle ortaklıkları var. Hem de sizin kendinizi prezente etmeniz konusunda da size destek oluyorlar. Bu geçiş sırasında da işte tabii ki Türkiye'deki almış olduğunuz ortalamanız, derslerinizin ortalamaları ve başvuru sürecinin yönetilmesi diyoruz biz buna. İşte onlara mektup yazışınız, niçin ilgileniyorsunuz vesaire gibi şeyler konusunda da sizi destekleyen bir program bu. En önemli nokta da şimdi Türkiye'den bütün bu her şeyi bir araya koyarken yönlendirilme konusunda hani hem TOEFL hem IELTS gibi sınavları almanız gerekiyor. Hadi onları aldınız, geldiniz. Buraya geldiğinizde bir adaptasyon süreci yaşıyorsunuz. Yani ben ne okuyacağım? Buraya işte psikoloji okumak için gelip 3 ay sonra ya ben ne yaptım diyorsunuz. Hani burada bunu yapmama imkan yok oluyor. Bütün bunları da deneyimlemenize, buradaki entegrasyonunuza daha hızlı başlamanıza, doğru üniversiteleri, doğru bölümleri seçmeniz konusunda da gerçekten köprü oluşturan bir program. Yani dilin de ötesinde buraya adaptasyonunuzu, oryantasyonunuzu ve doğru program seçiminizi de destekleyen bir program. O yüzden gerçekten hani bunu düşünmenizi öneriyoruz ve hani planınıza koymanız bu aşamada çok çok önemli ve Yuhara'nın da söylediği gibi bu testleri yazmak zorunda olmamak gerçekten de pek çok insanın omuzlarından stres atan bir durum. Thank you, Yuhara. Sounds good. Okay, now let's talk about why taking a pathway program is a great option. So I mentioned that you don't need to take an English score like test anymore, but a pathway program is not just to be exempt from English scores, right? The essence of a pathway program is to acquire not only English proficiency required for going into higher education, but also academic skills required after entering higher education. In order to survive and keep up with lessons in universities, a pathway program will cover the skills like discussions and presentations and the most essential essay writing skills. You will take a lot of time to work on essays in university, especially during the midterm and final exams. So if you don't have the writing skills, it will be very difficult to earn credits in university. Therefore, the English you learn to prepare for a test alone is not enough to study in universities. The pathway program has a curriculum that allows you to study and gain the knowledge you need after entering university, such as writing and vocabulary. And during your study in the pathway program, you're not alone. You will be learning with classmates who share the same goals, so you will have the mental support that you can't get by preparing for an exam alone. You can also consult with our academic counselor and receive advice, so you can feel secure in terms of knowledge and information. These services are free at a pathway school. There are language courses in universities as well, and they play the role of pathways. The biggest difference between a pathway in a university and a language school is that private language schools like us, like ECLC and ACLC, have many options to go after. Because we're affiliated with multiple language colleges and universities. So if you haven't decided where to go afterwards, you can choose a school while studying with us, and we will help you along the way. And in the end, depending on your current English level, you will be placed into the right level. As long as you work hard, complete the tasks, and progress to the final level, you know exactly when you will finish the pathway and enter university.
If you're preparing for an IELTS test, you don't know when you'll get there, but keep trying. Plus, sometimes even if you got the overall score, a lack of an individual score might affect your start date. So being able to see a clear plan of your advancement is definitely another advantage. I'll leave Virju to translate this one. Oh, she's not here? No, I think we had, so I don't know if we lost her connection again. Zainab, can you maybe help us with a little bit of that piece for the group? Albeit, I know there's a lot of individuals that speak English, because I know a lot of the questions are coming in English, which is wonderful. Actually, yeah, we can. I can try to translate for those, but most of them are asking actually in English, so I assume they would understand. But Burcu is always adding some new things to the other sides of the presentation, so I think. I think we've covered most of it. You want us to maybe move forward, and if anybody in the chat box wants to let us know. But I think, Yohara, you did a great job actually answering a couple of the Sure. And We'll I think progress to maybe the the next next slide might answer a couple of the questions that are coming in about specific partner universities, and the answer is yes, there's many. And another one was coming about what this particular role would do as an academic advisor. So it's a perfect, and I think, Harry, you're really good to move forward, because these very smart group are asking me these questions in English. So we will make sure that we answer the other one. So please move forward. Yeah, so as I mentioned, in our schools, we have academic advisors who can help you before you start and keep you on track during your study. If you haven't applied to a post-secondary institution yet, we will assist you with your application to one or more of our partner schools, making sure you have the right documents and meet the deadline. Upon successful application, you will receive a conditional letter of acceptance, meaning you are academically accepted at the university or college, with the condition of fulfilling the English requirement, which you will be fulfilled by studying with us. Upon completion of the pathway study, we will send your transcripts to your university or college. You will receive an official letter of acceptance then. Conditional letter of acceptance is good because you can combine your pathway document and the conditional letter together to apply for your study permit. Have a clear study plan will always help you improve your chance of getting approved. Plus, you know what you're already partially accepted, so you're confident to work towards your goal. Especially you're going to come all the way to Uganda from far away. And lastly, during your pathway study, there are many things you need to communicate with your future schools, such as projected start date, submitting your language transcripts, course selections, and more. We can help you with this type of stuff as well. So, Virgil, welcome back. Yes, I am back. I'm sorry. Herkesten özür diliyorum tekrar. Dediğim gibi teknoloji çalıştığı zaman çok güzel, çalışmadığı zaman hepimizi zor durumda bırakıyor. Ama ben bazı noktalardan zaten bahsetmiştim. Ama şunu söyleyeyim, az önce de Yuhara'nın söylediği gibi burada dil okuluna gelmek sadece, özellikle bu köprü programıyla gelmek sadece dil okuluna gelmek için olan bir şey değil. Kendinizi buraya adapte etmeye başlama sürecin için çok çok önemli. Yani sizinle aynı durumda olan pek çok öğrenciyle birlikte bir bağlantı kurup onlarla birlikte bir güç, bir çember oluşturmaya başlıyorsunuz. Ve bunu yaparken de arkanızda bu işi sürekli yapan uzmanlar ve
yardımcılar, ajanslar oluyor. Yani Türkiye'den servise alıp geldiğinizde bir üniversiteye, burada pek çok durumda yalnız oluyorsunuz ve kendi kendinize bazı şeyleri kurmaya çalışıyorsunuz. Ama bu köprü programıyla, Pathway programıyla geldiğinizde sadece akademik olarak sizi hazırlamıyorlar. Yani mesela burada essay writing çok önemli. Yani hepimizin böyle çat pat işte olayları anlatma, konuşma vesaire gibi İngilizcemiz olabilir ama bir üniversitede, bir kolejde başarılı olabilmek için çok iyi derecede yazı yazabilmek. Mesela bu tür konularda sizi gerçekten hazırlıyorlar. Onun dışında sosyal olarak bu içine girdiğiniz çevrede sizinle aynı durumda olan herkesle birlikte fikir alışverişinde bulunabilme, onlara yakın olma, ya ben bunu böyle yaptım, siz nasıl yaptınız şeklinde ve bunu İngilizce bir ortamda yapabilmek de çok çok güzel. Çünkü yani tamam, herkes bir Kanada'ya gelişle ilgili şöyle bir vitrin var. Hani aman bir kapağı atayım, her şey yoluna girer. Öyle değil arkadaşlar. Yani Kanada'ya gelmek bir mücadele ve gerçekten güç gerektiriyor. Evet, buraya gelirsiniz. Ama burada uzun vadede başarılı olabilmeniz için bir network kurmanız gerekiyor. Ve buna ne kadar erken başlayabilirseniz, ne kadar sistem tarafından desteklenerek başlayabilirseniz, burada başarılı olma, uzun sürede, uzun vadede iyi üniversiteler seçip, iyi bölümlere gidip oralarda başarılı olma ve daha sonra da iş hayatına girmekte o kadar güçlü olursunuz. O yüzden de Pathway programlarını tavsiye ediyoruz. Sizi burada akademik ve sosyal olarak üniversite ortamını hazırlayan bir program. Ve de Türkiye'den üniversitelerde çok farklı. Göreceksiniz hani sosyal hayat da çok farklı. O yüzden de hani bu kültürel farklılığı, kültür şokunu bir an önce üzerinizden atabilmeniz adına çok çok önemli. Yoharu, can you come to the last slide that you have talked about? I think part two, we went through, you can, I just want to, in the spirit of time, we've determined that there's a large portion of individuals on this call that are English, and because majority of the questions are coming through, so you can reinforce, but when you were out, we had Zainab check to see if there is any other questions. So there is a few unanswered questions that maybe you can look at in the chat, would be really wonderful, because I'm not able to answer those ones. And maybe we can reinforce a few of those answers as well. I'll just let you know what happened while you were out. Thank you very much. It's just like, I think it was the next slide that you were in. And I basically gave my perspective on why Pathways is better than trying to learn English in Turkey, and how, you know, it provides the advantage to set themselves up for success in the longer term versus like learning English right at this time and coming to Canada however I can. So just let's talk about the next slide perhaps. Did you talk about this one too? Yeah. I will just speak to it briefly. Buraya geldiğinizde de okulların içerisinde gerçekten hani sizi desteklemek adına placement'ınızın yapılması, üniversiteyle komünikasyon halinde olması, sizin çeşitli hani advice almanız, destek almanız, üniversiteden sizin önceden hani conditional bir acceptance, kabul almanız kondisyonda sizin İngilizce öğrenmeniz ya da İngilizce sınavlarından geçmiş olmanız şeklinde bir takım servisleri de burada önden sizlere verebiliyorlar. Bu anlamda da çok önemli. Hani Türkiye'den geldiğinizde nereye gideceğinizi, nasıl bir yol izleyeceğinizi bilerek gelmiş oluyorsunuz. Okay, I will have a peek at the questions while you're talking about the next slide, Yohara. Sure.
So in between ACLC and ECLC, we have 25 universities and colleges you can choose from, all connected to our pathway programs, and you can get conditional letters of acceptance from them. We're connected to all kinds of certificates. A college diploma is usually 1 to 2 years. Start date is mostly September in Nova Scotia. To apply, you will need to graduate from high school and have some majors require you to be in the right background. But usually it's pretty general, so it's a easier choice. And there's a bachelor's degree, which will take 4 years. You can start in September, January, and many schools offer May start as well. It requires a high school diploma. They will look at your grades and backgrounds, so the transcript is also needed. And there's a master degree, which usually takes 1 to 2 years. Start date being September and January. The requirements vary from school to school. Usually a bachelor's degree, transcripts, resume, academic essay, and recommendation letters. These are just general information for most schools. You can certainly visit our partner schools' websites to find out more. And of course, we will help you with the application when you are studying with us. Okay. Burada gördüğünüz değişik 25 üniversiteyle 2 dil okulunun da anlaşması var. Yani pathway'e geldiğinizde bu üniversitelerden herhangi birine herhangi bir bölüm için başvurabiliyorsunuz. Tabii ki bu süreçte, yani dilin dışında Türkiye'den getirdiğiniz ortalamalarınız da önemli. Yani bir okula kabulünüzde dil kadar Türkiye'deki akademik hayatınızdaki başarınız da önemli. Ama her başarıya göre de okul bulmak mümkün. Yani mesela Dalhousie Üniversitesi buranın ilk 12 üniversitesinden biri. Ona kabul prosesinizde buradaki kolejlerden birine kabul süreciniz farklı oluyor. Ama Atlantik Kanada üniversite açısından çok zengin, kolej açısından çok zengin. Pek çoğu da devlet, yani burada gördüğünüz anlaşmalı olan kuruluşların hiçbiri özel kolej değil. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü bazı özel kolejler sizi getiriyor, her şeyi yapıyorlar. Hani hiç İngilizce bilmeden koleje girebilen insanlar duyuyoruz. Kesinlikle de öyle değil. Yani sizin uzun vadede burada başarılı olup bir meslek edinmenize gerçekten destekleyecek üniversite ve kolejler burada gördükleriniz. Hepsi çok credible, kredileri çok yüksek şeklinde. Ve mesela sorularda gördüm, mesela müzik programı var mı deniyor. Dalhousie'nin mesela müzik programı var. Bir arkadaşımız ziraatle ilgili bir şey sormuş mesela. Hem de NSCC'nin çok güzel ziraatle ilgili agriculture bölümleri var. Bunların hepsi mevcut. Yani görüyorsunuz 25 tane değişik yüksek öğrenim kuruluşu ve üniversitemiz var burada. Bunların herhangi birine girmeniz konusunda eğer akademik başarınız da yerindeyse 2 okulda sizi bu süreçte destekliyor. Onu da belirtelim burada. Thank you, Yoharu. Thank you. Okay, next. Let's talk about timeline. We get this question all the time. In the chart, you can see several stages from day 1 until you go to university. The first thing to do is obviously application to the pathway program at ECLC or ACLA, and then the university or college application. With the time to submit your transcripts and wait time, this stage usually takes 1 to 3 months. Okay, this is the stage. And once you get the letters from us and conditional letter from a university, you can submit your study permit.
Now, this stage, you might want to consult an IRCC consultant to submit the right documents to, from gathering documents, wait time, and medical exam. It takes at least 3 months and sometimes double that, okay? Then after that, after getting your study permit, you will become to, coming to Canada. This obviously depends on the individual, but preparation time to book your flight and packing, I'd say it should be within a month, right? So until here, you will need at least 4 months, and the average is more like 6 months until there. Then the next step is to study hard at ECLC and ACLC. And successfully complete the pathway program. Then you can finally go to university or college. Obviously, your next question is how long the pathway program will take, right? The answer is it depends. Here's the chart showing you an approx length of study time depending on your current English level. Let's say if you have an IELTS or TOEFL score, you can use those. If not, we can conduct a placement test to tell you how long you will need to study pathway for. So let us know if any of you want to talk more about this or want me to send you the chart. I'm happy to do so. Here's just a very brief chart. You can just example, if you have IELTS 6.0 and you're going to university, you are going to need to study 10 to 12 weeks, which is about 3 months. And the lower your scores are, the longer you need to study with us. Yeah, please translate, Bridget. Okay, I will just speak quickly about this. Yani gördüğünüz üzere proses sizin başvurunuzla başlıyor ve dilinizin seviyesine göre de pathway'in uzunluğu belirleniyor. Yani 10 haftalık bir pathway'e de gidebilirsiniz. Bu 1 yıla da dönüşebilir. Ama onun öncesinde buraya gelişte az önce bir iki soru var işte. Şu anda burada sınıfta da yüz yüze de hala eğitim devam ediyor. Online de katılarak pathway'e girebiliyorsunuz. Ondan sonra ve vize prosesleri red almıyor. Çünkü Nova Scotia'nın az önce de söylediğim gibi durumu çok daha farklı Ontario, Quebec ve Vancouver'dan ama daha uzun sürebiliyor. Şu ana kadar yani tabii ki vize bir de çok kişisel bir şey, hani maddi durumunuzdan işte geçmişinizde her şeye bağlı ve bütün hepsine bakılıyor. Ama 1 ile 3-4 aya kadar vize prosesleri, süreçleri sürebiliyor. Yani bütün bunları düşünerek bir plan yapmak gerekiyor. Belki hani pathway'e Türkiye'de başlayıp vizeyi öyle beklemek de mümkün olabilir. Ama bunun başlaması için öncelikle bir placement test deniyor. Sizin İngilizce seviyenizi ölçen bir testin yapılması gerekiyor. Ona göre de bütün proses belirleniyor. Size daha sonra e-maillerle de ulaşacağız ama bizlerin e-maillerine de lütfen mesaj atmaktan çekinmeyin. Pek çok uzun sorular var. Şimdi onların o kadar özel detayına girmek uygun olmaz burada. Sorularınızı lütfen bize copy paste yaparak daha sonra e-maille gönderirseniz hepinize geri dönebiliriz. Ben Yuharu ya da Misha. Thank you, Yuharu. Thank you. Next, Michelle will be talking about the visas. There you go. And I'm going to smile and talk about visas because there was a lot of questions in reference to visas. So I'm going to give the highlights and I'm really going to roll it over to you. And I think, Yahara, you've covered really well all of it. So I think the biggest thing that we want to reinforce is there's a lot of changes that have happened in Canada in the last year. And a lot of you that may have looked in the last 6 months or year even to come to Canada, smile, because there are many options that were never available to any one of you before. We really want to encourage the ability to study online. There's quite a few questions in the chat, and thank you for that.
study online now and work towards those pathway questions. We can help you with your online English now. We have wonderful experiences that we can help you with, and you will be getting faster with your English while you're waiting for your visa process. When you arrive in September, you can start at university. So we want to really encourage people to also know that as you're studying at home now, it counts towards your future immigration to Canada. There's a lot of questions that have come around that. That did not exist before. These are the very few and wonderful benefits that have come out of COVID, that IRCC Canada is recognizing the extreme importance of international students and have created new ways to welcome you here to Canada. So we really, really want to enforce that. You know, our schools are proud designated learning institute schools. It is incredibly important that you choose schools that have advisors like ourselves, Virtue and IEFT and these organizations, because you know that we're credited. As for the length of time, it's always 6 months plus, so we're going to recommend you apply for your visas for. And as Yahara said, we want to work with you to make sure that you get to a college or university to get you into the right job, which talks about the postgraduate work permits. In Canada, when you're studying with our school in English, you're not able to be have a work permit. That one did came up, but your postgraduate allows students to work within Canada. When you're in full-time programs and all of those other incredible universities, you're able to work and contribute, which again works towards your long-term immigration. Happy to say that there's almost 100% Yahara that want to get here, but we do want to encourage all of you to, if you can, start online, because the length of time and when those programs are vary. So Virtue, I will let you go over that. Everybody can see the numbers on the chart, so I will not read through those, but they're changing as well. Exactly. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim. İşte az önce de biraz bahsettim. Nova Scotia'nın kesinlikle göçmen sayılarında çok büyük artışlar olmaya başladı son 1,5 yıldır. Zaten Covid'den beri Kanada'nın hani göçmenlik kabul proseslerinde de çok büyük değişiklikler oldu. Sürekli değişiklikler var. Yani benim size bugün söylediğim bir şey bir ay sonra gerçekten çok değişik bir hal alabiliyor. Standartları sürekli değiştiriyorlar ama görünen şu ki Kanada buraya gelen öğrencileri burada tutmak istiyor. Yani hani yurt dışından başvuranları göçmen almaktansa burada öğrencilik yapmaya gelmiş olan kişileri tutmak istiyor. Sizin gelecekle ilgili gollerinizden birisi buysa işte Pathway programı o anlamda çok çok uygun. Sizi bir kere buraya gelip buradaki oryantasyon, adaptasyon sürecini güzel bir şekilde geçirmenize, İngilizcenizi ilerletmenize faydalı olup iyi üniversitelere, iyi bölümlere doğru seçimler yaparak girmenize yardımcı oluyorlar. Study permit'i, üniversite study permit'ini aldıktan sonra da burada çalışma imkanınız da var. Ama planlarınızı, yani benim böyle ucu ucuna yeten param var, çalışacağım da para kazanacağım da öyle geleceğim şeklinde çok yapmayın. Size tavsiyem hani kendinizi böyle 1-2 yıl garantileyebilecek şekilde bir pozisyonda buraya gelin ve buradan da hani daha sonrası için study permit'inizle birlikte çalışarak da devam edebilirsiniz. Şimdi biz burada sorulmamış sorulardan biri de dil okuluna geldiğimde çalışabilir miyim? Hayır, dil okuluna geldiğinizde çalışamazsınız ama Pathway'in sonunda üniversiteye kabulünüzün ardından çalışmaya da başlayabiliyorsunuz. It's important to mention this, so just in interest of time, I will just pass it on to Michelle again. Well, listen, the good news is the interest of time, we've covered a lot of our great information. And we just, want to say, reinforcing the Designated Learning Institute license is really important. I think the one thing about our schools that we're super proud about is we're boutique schools. We're small, we're unique. We bring a lot of fun. There's a lot of unique experiences that you're going to see both schools, regardless of which one that you choose to study at. We've got online programs. I know Atlantic Canada Language Academy, we have
a weekly cooking club that you can check out now if you want and come on and see what's going on with that. I'm looking at the picture with the Buskers Festival at Halifax, which might be one of the most amazing worldwide experiences. I know that there's going to be online versions of things that are going on. Both of our schools are helping promote and understanding the cultural aspects of our region. We're very proud about that. You're going to see our pathway curriculums are going to be the highest that you'll see. We want to really thank that all of the participants today. And after Virtue, I've written your name down quite a few times in our chat boxes with people. And we want you to know that there is support here from us, each one of our schools, but all of the immigration and settlement places within Atlantic Canada will offer any of the supports that each and every one of you need. Kesinlikle Michelle'e katılıyorum. Burası hep hani Toronto, Montreal, Vancouver kötü yerler değil tabii ki ama hani buradaki insanların birbirine yakınlığı tabii daha küçük daha küçük community'ler olmasından kaynaklanan oralarda maalesef çok daha farklı yani daha distant insanlar, daha mesafeliler. Şimdi bu iki okulun çok önemli iki özelliği var. İkisi de bir kere DLI certified yani siz Kanada konsolosluğuna vize için başvurduğunuzda onların listelerindeler ve hiçbir o anlamda sorun yok. O çok önemli bir detay. Kendinizi bu konuda bilgilendirin, eğitin. İkincisi de burada gerçekten çok butik bir deneyim yaşıyorsunuz. Yani online katılma durumunda bile diyelim ki siz Türkiye'desiniz bir kere birebir yani canlı öğretmenlerle online böyle kendi kendinize bir eğitim materyali taramıyorsunuz ya da izlemiyorsunuz. Gerçekten live olan ortamlar. İkincisi de küçük sınıflar. Yani böyle bir fabrika düzeni yok burada. Siz gerçekten bir birey olarak o sınıfın içerisindesiniz ve sayılar da çok büyük olmadığı için o anlamda o kadar kıymetlisiniz ve İngilizce deneyiminiz de çok daha farklı oluyor. Onu da söylemek gerekiyor. Hem ACLA hem ECLC hem de biz butik şirketler olarak çalışıyoruz. Böyle mesleri buraya getirelim, burada ne olursa olsun değil. Her öğrencimiz gerçekten buranın geleceği için çok önemli bireyler. Çünkü sizin başarınız burada bizim başarımız anlamına geliyor uzun dönemde. O anlamda da iki okulunda ben de arkalarında durabilirim ama kendi komünitelerinde de yani buraya gelen uluslararası öğrenciler tarafından da hep recognize edilen bir şey. İkisinin de ikisine de ait ödülleri var bu anlarda. Onu da belirtmek istiyorum hepinize. Görüyorsunuz isimlerimiz, şirketlerimiz, okullarımızın isimleri ve e-maillerimiz var. Daha sonra zaten IEFT bize sizin e-maillerinizi de paylaşıyor ve bizler de sizlere ayrıca ulaşıyoruz. Lütfen dediğim gibi detaylı ve uzun sorularınıza cevap veremediysek, yani veremediğimizi biliyorum, onları bize e-mail şeklinde gönderin. Daha detay bakalım çünkü herkesin durumu çok farklı. Dediğim gibi o özel durumlara girmek burada çok uygun olmaz. Ama gerçekten sizin Kanada eğitiminizi destekleyerek burada başarılı olmanız için oluşturulmuş bu köprü programına katılmanız konusundaki bütün sorularınızı karşılamak üzere, cevaplamak üzere buradayız. Halifax'tan pek çok sevgiler. Okay, Yuhara and Michelle, I said my goodbyes, and if you would like to do so, we can go. Oh, I was going to share Yasmin's testimonial. Let's do that. Oh, definitely. Okay. I think it is a beautiful way to end on, and I thank you, and from a student like yourself, Virtue, that has experienced all three. So, absolutely. It's just 2 dakikalık bir videomuz var arkadaşlar. Onu da izleyelim. Yasemin'in Kanada deneyimi. Hi
Herkese merhaba, ben Yelten'im. Bugün size Kanada'da bir international öğrenci olarak deneyimlerimden ve Atlantic Canada Language Academy mezunu olarak da tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Maalesef dil konusunda kendime çok fazla güvenim yoktu. Aslında uzun yıllar İngilizce eğitimi aldım. %100 İngilizce bir okuldan mezun oldum. Fakat çok stresli bir dönemden geçiyordum ve IELTS benim gözümü çok korkutmuştu. Daha sonra Nova Scotia Community College'ın bazı partner language school'ları olduğunu duydum. IELTS vermeden oraya giderek, orada İngilizceyi geliştirerek, oradan bir PET programı adı altında bir sertifika alarak, belli bir seviye tamamlayarak koleje direkt başlayabileceğimi öğrendim. Ve bütün dil okullarıyla görüşmeye başladım. En sonunda Nikola'yla tanıştım. Atlantic Canada Language Academy'den. Ve çok stresli olduğum bir dönemde, çok fazla kafamda sorular olduğu bir dönemde Nikola bana inanılmaz yardımcı oldu ve gerçekten bütün sorularıma çok büyük bir sabırla, gerçekten çok içtenlikle cevap verdi. Ben o gün Nikola ile devam etmeye karar verdim. Gerçekten 5-6 farklı dil okuluyla görüşmüştüm. Daha sonra ben orada 2 ay bir eğitim aldım. Ve inanılmaz memnun kaldığımı söylemek istiyorum. Gerçekten bu konuda bu videoyu çekmemdeki en büyük sebep bu. Gerçekten Nikola ve diğer öğretmenlerle, diğer hocalarla gerçekten birer aile gibi olduk. Onun dışında Nova Scotia Community College'a da bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü Nova Scotia Community College dediğim gibi hiçbir acentayla çalışmıyor. Ve sadece kendiniz online şekilde başvuru yapabiliyorsunuz. Ben Nova Scotia Community College'da da aynı şekilde international öğrencilere yardımcı şu anda son senemdeyim ve international öğrencilere yardımcı olduğum bir pozisyonda da bulunuyorum aynı şekilde. Bence Kanada'nın en güzel sahip bölgenin burası olduğunu düşünüyorum. Toronto'da görmüş biri olarak en azından. İnanılmaz kibar insanlar, inanılmaz yardımcı ve güler yüzlü insanlar burada. Ve göçmenlik için her konuda da size destek her zaman burada bir şekilde sağlanıyor. International studentlara burası gerçekten önem veriyor. Ve gerçekten sizin burada kalmanızı istiyorlar. O yüzden gerçekten ben eğer daha önce duymadıysanız Nova Scotia ya da Atlantic Canada'yı duymadıysanız araştırmanızı tavsiye ederim. Umarım bu videom faydalı olmuştur. Eğer dediğim gibi bana özel olarak ulaşmak isterseniz ve daha detaylı konuşmak isterseniz de bilgilerimi edinebilirsiniz kontak kurarak. Teşekkür ederim. Bol şans dilerim. Okay, and that was it. Thank you everyone for joining us tonight. Have a great weekend. Herkese çok teşekkürler. Thank you very much for your great presentation, you guys. It was a really informative webinar for the attendees. Also, I would like to thank the participants in Turkish as well. Katıldığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar. ECLC ve ACLA dil okulları ile ilgili diğer sorularınız için Michel'in, Yohar Hanım ve Burcu Hanım'ın paylaşmış olduğu mail adreslerinden iletişime geçebilirsiniz. Yarınki webinarlarımızda görüşmek üzere. Thank you again, you guys. It was a pleasure to have you in IEFT Talks. Thank you. Thank you. Bye. We'll be in touch. Bye bye. Take care. Bye bye.